Wngkha. Karon phulikha. Mwkhang phulikha. Mask no siya. Toilani kopora. Toilano si. Ibono poriskar khaika. Ayoi tabuk khai chwng salam do. Kya se rojak. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Tabuk kisa khum khalni thangkano phurung phurung basakha, mate kisa buji kano mama phurung phurung thangkai, phurung dambur tojak. To mama no ma chubano to, tomno lai roma glak, tomni agio mate tate pujioi, tini khai sombar. To Srabon masni tini khai tritiyo sombar, Shiv matani kisa pujigan. To tabuk khai ang khum kholgano bele imo khai Aparajita khum imno rwma khai gam, bo bai khai bel potro sipol balai rwma khai gam, to sipol balai lai kwrwi. Machango. Ma nwng salam gra, ang matai wngkha khai phai khai chubano do. Nwng no khai gra, pore kok wngno. Bari lai tini akhol mangala watwi bo kisa kalaio, tomni bagwi tini again sibling banaio hani tang omno puji nokle. Ya, watwi ni kai rodok twi kunu si je kachang kha tabuk. Mwkhai watwi ni toi. Londi wngkha bole. Londi wngkha. Karon nano londi wngna. He ang kali mai kahinai. Oh my God! Makhang phulikha. Makhang phulikha. Londi. Chikano londi hindo. Tabuk khai matai tatai khulumoi mamani kisa chuba gano. To mama purung dambur tomani bwswk, 1 kg di tokha, bwswk kg tokha samiya. Oh, wngba khe phaikha mama sajak. Omo bwswk se kg bwswk hinsi saka ba? 200, 200, boro kg, masa se 200 tiya. Oh, masa se 200, ski nung 200 kg laja? Makham. Oh. Omo ski omo siya. Ei siya, jo poriskar khaya ko. Mama lai bo salamwi bo toya, oro salamnai. Oro guru no rang 200 tiya oro. He, omo sadok le je, chwng to ma salamna mama khai nongo salam kaisa chajago bo. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Bai jotono, jiti borok tabuk video rok nai tongo. So, always no support khayo. So, always hambai jotono. To mama bai ang tabuk purung dangbur bukur, oh, bukur ya, dangbur se na. Ingno salam tabuk poriskar khaidok. Imo wngkha de toila. Toila ni kopora, toila no sika. Agi chwng agi himpile. To agi tata bo hino. Che ibo norokno phunuk maya, phunuk nango to. Kata sira thwi gojak tamnai omo. Wow, toila sido toila. Twi tung ba aro kam khai kugya khai. Mama hino twi tung bisi rwkhai se kugya na. Halka halka se na. Halka khai rwkhai se na ki. Bwta sing chajak. O omthai ni soko bwi. Hoi, omthai ya kubui, ta se. Ta hinle abono bubuk. Bubuk se ang omthai hinjago. Kutung. To tabuk khai chwng mui salam dok. Tabuk khai mui salandong twi tungrogwi imono poriskar khaika. Khai paiwi tabuk khai chwng salandong phule mama bai ang. He? Purung dangbur sudoi. O aro somrogwi sapi masio. O bakharni atwi hinwi na. To chwng aro somrogwi halka khaiwi sapi sinai. Bakhairok wngya twi omni bagwi. Mama khai salamoi ano holdok, ang khai ijang dekhon. Home delivery. Ang khai, mama khai home delivery rodok, ang khai no guri guri khai salandok. Bisibo guri able. Ai halka halka khai. Toila salamo toila. Sri Lanka ni. Omo ne dei nongmani no ma, bare khe bo kwthwng rok si chabili boglai. Finally, tabuk khai songwi paikha. Tabuk khai rosun, hasing, piyaj rok, mithi masala rok ulkha. Tabuk khai mama se songo tai, mama songwi rwdok. Lili khai o konago. Mama mai mui songmani nai tongjago. Piyaj bangkha. Kya se rwjak thaisa se. Omo to sago. Aro bo thai kari ni wngkhai. Rosun rwliya. Rwkha, o sorisa bwchwlwi, tarpore o hasing, rosun, piyaj, moso rw, som rw, sudui rw, jira rw, tabuk khe moso rw guri. Kisa khai rw sikha sama balam na. Tabuk khai rwdok jira. Omo tamno rwkha. Sudui rok. Som rok. Palok jang no. Tabuk khai mai chago, ebile je kathok wngkha, je thokka, purum dambur songnai sei wngkha. Bobwi khe mitung bobor bai muya gudukjak, lebu kyala kha, tabuk chakha no.